Көньяк Уралдың иң хозур мөйешен төяк иткән ул Дуан районы Арый авылы. Ер кешеһенең төп шөгыле һөрү, сәсү, уру, мал аҫрау һәм тотышҡалыҡты ризыҡ менән туйындырыу. Ғүмер баҡый шулай булған һәм шулай булып ҡаласаҡ та. Әммә мәшәҡәтле һәм тынғыһыҙ тормошонда заман менән бергә атларға, илһамлы ял минуттарына, күңел талабына тап килгән, хыял донъяһында йөҙөргә лә ваҡыт таба Төньяҡ көнсығыш башҡорттары. Бөгөн тормош тапшыуы Дуан районы Арый ауылында. Спортсылар ауылы тип әйтер идем. Арый дигән кеше тәүге тапҡыр нигеҙ һалған. Тәүге тапҡыр 1795 йылда телгә алына. Үҙе ереңә үҙе хужа булырға тейеш. Тарихҡа күҙ һалһаҡ, ауыл атамаһы уға нигеҙ һалыусы кеше исеменә бәйле. 17-нсе быуат уртаһында ҡалын урмандарға, тулы һыулы йылғаларға бай төбәккә Арый атлы уҙаман килеп төпләнгән. Борон ошо урында Әйле ҡәбиләһенең ырыу башлыҡтары, бейҙәре көн көрөш мәсьәләләре буйынса кәңәш ҡорған. Кемгә ер, урман бүлеү-бүлмәү, ҡайҙа барымта менән барыу тураһында һөйләшкән. Ат сабаштары, уҡтан атыу, көрәш, йүгереү бәйгеләре ойошторған, ҡымыҙ эсеп, ҡурай тартып, аҡ тирмәләрҙә табын ҡорған. Арый дигән кеше тәүге тапҡыр нигеҙ һалған. Ул тәүге тапҡыр 1795 йылда телгә алына. Арый тураһында үҙе тураһында мәғлүмәттәр юҡ, ләкин аның балалары артабанғы ревизия ҡағыҙҙарына элеккән. Алар Әмин Ариев 1776 йылғы һәм шулай уҡ Ниғматулла Ариев аның балалары һәм онан артабан тыуған балалар бөтә артабанғы ревизия сказка тип инде перепис яҙыуҙары буйынса бөтә иҫәптә бар. Ошо кеше исеменән беҙҙең Арый ауылы барлыҡҡа килгән. Арый ауылы биләмәһенә бөтәһе 6 ауыл инә. Ул беҙҙең Арый, Мәрйәмғол, Мүлкәт, Түбәнгәпсәләм, Үргәпсәләм, Кәрәкүл ауылдары. Арый ауылында бөтәһе 366 кеше йәшәй. Башлыса башҡорттар. Беҙҙең Арый ауылы урынлашҡан Әнйәк йылғаһы буйында һәм бер бик ҡыҙыҡ шундай беҙҙә ни бар. Сит районға барһаң, элек улар һорай торғайны нигә? Йылға буйынан килдеген, йылға буйы кешеләре. Менә ошо Арый Әнйәк йылғаһы буйында урынлашҡан кешеләрҙә ни өсөндөр 6 ауыл бөтәһендә йылға буйы кешеләре дип йөрөттөләр. Спортсылар ауылы тип әйтер идем. Сөнки ни өсөн кистәрен йәштәр, балалар мәктәп спорт залына барып, волейбол, футбол уйнайҙар. Көрәш менән балалар бик күп әүҙем ҡатнашып түңәрәктәргә йөрөйҙәр. Характерына килгәндә ҡырыҫ дип әйтәләр беҙҙең халыҡтар, бөтә төньяҡ көнсығыш халҡын. Бит бәлки тышҡы яҡтан алыр. Ысынында беҙҙең халыҡ бик йомарт, шул тиклем бер-береһенә ярҙамсыл. Бәлки әйтергә булалар, нисектер нескә күңелле. Беҙҙең ауылда йәштәр бик күп. Алар беҙҙең өй һалалар, эшләп ауылда йөрөйҙәр. Күп ауылдарға башлыса оло буын вәкилдәре тоғролоҡ һаҡлаһа, Арый ауылында киреһенсә бөтә башлаңғыстар башында йәмәғәт эштәрендә йәштәр ҡайнай. Тормош, йәшәү өлгөһөн үҙ миҫалында күрһәтә. Арый ауылының бер сараһынан да ситтә ҡалмаған, ишле бала тәрбиәләгән Ибраһимовтар ғаиләһе йорт тупһаһынан үтәбеҙ. Башҡорт дәүләт университетын уҡып бөткәс, тамамлағас, кейәүгә сығып инде, бына ошо Арый ауылында төпләнергә булдыҡ. Йорт һалдыҡ та һәм ошо ауылда ҡалырға булдыҡ. Сөнки ауылда үҙем тыуып үҫкәнгә микән, ауылда миңә бик оҡшай йәшәүе. 3 бала тәрбиәләйбеҙ инде. Үҙем китапханала эшләйем, китапханасы булып. Китапханаға ла бик күп кешеләр килә, оло йәштәгеләр, йәштәре лә, уҡыусылар ҙа. Китаптар донъяһына сумып, үҙемдең эшемде яратып, бик ҡыуанып эшләймен. Арыйҙар борондан иген үҫтереүҙән, мал, ҡош-ҡорт үрсетеүҙән табыш күреп йәшәгән. Ата-бабалар кәсебенә йәштәр бөгөн дә тоғро ҡала.
Ишле бала әсәһе күпләп каз үстерһә, гаилә башлыгы авыл халкы өчен урам, мунса, мейестәр эшләй. Менә быел 60-ка якын казыбыз бар инде. Каз ел һайын каз, өйрәк алып үстерәбез инде. Каз өмәләре лә бик күңелле үтеп тора. Төрле йырҙар менән күңелле итеп каз мәһендә үткәреп ебәрәбез. Мин Уралтау предприятиеһендә механизатор булып эшләйм. Көҙгөһөн ашты ҡуңғас комбайнер булып китәбеҙ. Комбайнда ла йөрөйбөҙ, ашты убира итәбеҙ. Адак ҙур техника менән ерҙәрҙе эшкәртәбеҙ. Көҙгөлөккә көҙөн ер эшкәртеү шөғөлләнәбеҙ шул. Адак тагын шулай ҡышын, ҡыш көнө тагы механизатор, үҙемдең техника бар ҡышҡылыҡҡа. Шуның менән шөғөлләнәбеҙ. Үҙемдең дә йортта ҡайтһам, үҙем дә яратҡан шөғөл бар. Иретеп йәбештереү ише. Таныштарға, белештәргә, урам мейесе бар итергә, йәбештерә эшләргә. Кемдәр һорайҙар, шуларға урам мейесе эшләп бирәбеҙ. Уҡыуҙан тыш балаларның һәләтен үҫтереүгә лә йәш ғаилә күп көс һала. Шуға ла Ибраһимовтар ғаиләһе тураһында һүҙ сыҡһа, уларҙы бейеүсе, спортсы тип телгә алалар. Балаларыбыҙ менән дә шөғөлләнәбеҙ. Әле бына былтыр һаума әкиәтендә ҡатнашып, республика күләменә сыҡҡайныҡ. Папа, мама, я спортивная семья тигән конкурста былтыр ҡатнашып, районда 2нсе урын алғайныҡ. Һәр яҡлап та улар үҙҙәрен белергә тейешен, танырға тейешендәр тип спорт менән дә шөғөлләнәләр. Шулай уҡ Мәсәғәт ауылына йөрөтөп, бейеү кружоктарына йөрөтәбеҙ улымды, ҡыҙымды. Балаларҙы тәрбиәләгәндә беҙ аларға аҡылды булһындар, ата-әсәһенән күреп хеҙмәт яратһындар, тормош йәме балаларҙа була. Балалар булмаһа, ул тормоштоң йәшәүе мәғәнәһе юҡ инде ул. Бар яҡтан да уңышлы итеп тормош ҡороу һәр кемдең дә көсөнән килерҙәй эш түгел. Әммә Арый ауылының Берҙәм Ибраһимовтар ғаиләһе хеҙмәт юлында мәртәбәле уңышҡа өлгәшә. Тату ғаиләһендә күңеленә юаныс, аңлау, яҡлау, күңел тыныслығы таба. Шулай уҡ йыр моңға ғашиҡ. Бигерәк тә беҙҙә бейеү сәнғәте таралған бейеүселәр бик күп сыҡҡан. Әнүәр Ахмадиев, бит инде Перовский бейеүен һалған кеше беҙҙең Арый ауылынан. Ғиниәтулла Әхметшин беҙҙең заманында бик ҙур уҡымышлы ғалим, сит илдәрҙә, Бохараларҙа уҡып ҡайтҡан һәм мәҙрәсәне етәкләгән ҙур ғалим булған. Уралтау предприятиеһын әйтәһем килә инде, ул беҙҙең биләмәлә урынлашҡан. Халҡыбыҙҙың күбеһе ошо предприятиела эшләп йөрөй инде. Һәм дә инде Уралтау предприятиеһын беҙҙең төньяҡ-көнсығыш хаҡында белмәйҙәр. Республикабыҙҙа тоже билдәле предприятие. Арый яҡтарын күҙ алдына килтергәндә тип һөйләй торғандар. Иң беренсе мәҙрәсә һәм һеҙҙең яҡтың бойҙайы итеп һөйләй торғандар. Сөнки был Заһадия мәҙрәсәһе бик ҙур күренекле мәҙрәсә булған, уның үҙенең дөйөм ятағы булған, үҙенең хужалығы булған, шәкерттәр үҙҙәре хужалыҡ тотоп, үҙҙәре уҡып, бөтә тирә-яҡ ауылдарҙан килеп анда уҡығандар. Боҙайға килгәндә, нисендер беҙҙең яҡта боҙай бик уңған булғанлыҡтан, шулай уҡ үҫтереп, менә беҙҙең Мәтәле ауылында пристань булған элек, шул пристаньға атынан алып барып, сит-яҡ өлкәләргә лә оҙатҡандар. Арый тупрағына кендек ҡаны тамсылар ғына түгел, башҡа төбәктәрҙән килен булып төшкән гүзәл заттар да был бәрәкәтле иргә таш булып бата. Ҡул эштәренә маһир Зөлхизә Мөхәмәдиева 40 йыл элек Арый ауылы егетенә кейәүгә сыға һәм ғүмерлеккә яҙмышын ошо ауыл менән бәйләй. Һөнәрем буйынса Стәрлетамаҡта техникум бөткәйнем, аппаратчик булып, ауылға кейәүгә сыҡҡас, ауыл һөнәренә тура килде. Комбинат бытового обслуживания дип атала торған инде шунда. Стәрлетамаҡта эшләгәндә курс кройка шитья бөттөм. Шунда тегергә, кисергә өйрәндем. Ауылда — шунан комбинат асылғас, эшкә урынлашып,
Йылдан йыл өйрәнеп, матур гына күлмәкләр тектек. Авыл халкын менә үзебезнең сельсоветта вис миңа килә торганнар инде тегергә. Шул очередь сират була торган ой, ул вакытлар нискә төшерһәң, матур заманнары. Олгая килә. Элек магазинда да бик әйберләр юк иде. Хәзер магазинда бөтен нәмә кей бар. Күз кыда өйрәндек дип беләбез инде, шымартабыз эшебезне. Шуннан хәзер бит йолалар, ниләргә нык игътибар бирелә. Шунда карама юрган тегәргә нидән ласкуттан, карамадан тегәргә һәлак нием булды инде. Теләгем булды итәргә. Шуннан өйрәнгән һәм килә. Табылып тора, то берсе то менә ниләр белән хәзер заман салап та эшләйбез. Менә янсәремә шундый юрган башлаганмын. Ласкут инде ул тоже менә нидән эшләнгән вак кына ласкутлардан шулай халып, һарып пицца дип атала. Менә нидә инде ядалар шулай дип. Шул внучкам шундый восточный теманы ярата. Шуңа шулай дип башлаганмын. Бисердән дә эшләдем, сумкалар эшләйм. Менә бисердән сумкаларны бисер белән вышивать итәм инде. Менә нидән бүләккә тагын шундый үзенчәлекле нигә 8 март булһа, йөрәк мәгърәгә итеп эшләйм. Яңа елга менә шундый яңа ел тематикаһы менә шундый рукавичкалар, ниләр өстәлгә ниләр эшләп бүләк итәм. Кул эше минең күңел өчен байрам. Төнге 12-гә 2-гә хәт утырам каякытта. Шуны бетерәйм дип. Зөлхизә Мөхәммәдиева арый авылы халкын матур күлдәктәр, затлы киемдәр тигеп һиндерһә, Денис Медарис улы башкорт тукымлы аттар үрсетеп, төбәк данын бөтә республикага таныта. Фермердің бүләк, бәхет, буян кушаматлатлары ТР Башкирия турнирында елдән дә җитезрәк икәнен раслай. Мен по профессии зоотехник, шунан нидәрдә, колхозларда эшләнем. Әлек шунан үземнең эшемдә асырга булдым. Район менә теге федеральный начинающий фермерга грант алдым. Миллион ярым да алдым да, шуңа бөтә башкорт аттарын алдым. Башкорт пар тукымлы аттарын. Бөтә ул грантка үземнең дә аттарым бар иде, анда 20 баш, 15 баш. Бөтә 200 гектар ерем бар КФХла. Денис Хужин туган авылында кола сәеп дөнья көтә. Удамандың ялан тулы йылкыһы ла, шашып торган дәрте лә, һөйгән яре лә, йорт тулы ишле балалар бар. 74 баш атым бар. Аларның бөтә кулкайдар тайдар белән бергә. Бүгенге көндә минең бөтә тугандар ярдәм итә, аты, әсәй, иркәм, катын бөтә бергә, как семейный бизнесым арык бергә бөтә үзе эшләйбез. Минең ирем фермерлык хуҗалыгы менән шөгыльләнгәнгә күрә, был эште безгә икебезгә алып барырга туры килә. Ирем күбрәк игътибарды аттарга бүлһә, мин эре мал менән, эре мал карау минең илкәгә төшә инде. Безнең әлеге көндә 5 һыерыбыз бар. Шул 5 һыерды иртән кисен һавып, менә шулай үзебез һөт, каймак, творог, май, сыр эшләргә әле өйрәнәм. Шул продукцияларда эшләйбез. Һәм үзебездән артып калган һөтте без Мәсгудтың һөт комбинатына алып барып издавать итәбез. Һәм минең үземнең даими клиентларым да бар. Менә шул эшләгән продукцияны, каймакты, особенно творогты, менә иремсек дибез бит инде. Алган кешеләр бик, һораган кешеләр бик күп. Менә күрше тирәне, авыл халкын шул продукцияман тәэмин итәбез. Без гаиләбез менән 3 бала үстерәбез, 1 малай, 2 кызыкай. Малайыбыз менә безнең ярдәмче, Аллага шөкер, 12 яшьтә генә булһа ла, йөгереп биреп эшләй, безгә ярдәм итә. Кызлар әлеге көндә садикка йөриләр. Мин үзем Арый авылның мәдәният йортында эшләһәм дә, менә шундай зур хуҗалык менән шөгыльләнгәс, без мин дә менә булышам һәм ошо үземнең эшләгән эшемне бик яратам. Аттарды сабышыудар безнең мамында поле бар, шунда полела сабабыз, үзебез эштәгән. Аларга основном нагрузка кирәк, бәләкәй генә түгел. Шул егетләр бөтә заниматься итәләр инде шулар менән. Тырышаң, бөтә нәмәкәйдә эштәргә була, анда теге Себергә лә китәргә кирәкмәй, үзең тырышып эшләһәң, үзеңнең юныңды күрергә була. Тырышаң, нитһәң, үзе ереңә үзең хуҗа булырга тиешсең.
ир егеттең күңелендә һәр сак иярле ат ята диләр. Арый авылы фермеры олы горурлык менән йылкы малы белән тулы яландарын күрһәтә. Бүген башкорт тукымлы аттар 70-кә тиклем җитә, киләсәктә Денис Медәрис улы уларның ханын 200 башка тиклем yetkерү максатын куйган. Авылдаштарын кадалык, ит, кымыт, эш урындары менән күбрәк тәэмин итү фермерның күркәм хыялы. Кешене матур өмет, хыял яшәтә. Яңы артылыштарга әйдәй бит. Арый авылы биләмәһен ингән Түбән Гәпсәләм авылынан безнең шагыйрыбыз данлыклы Салат Юлаев исемендәге премия лауреаты Тимер Юсупов туып үскән. 1972 елда безнең Арый авылында Тимер Юсупов, Рәми Гарипов һәм элекке директор, мәктәп директоры Нуриев Җәмил Тавкалин улы Мөнирә Гани кызының классы менән бергәләп ултырткан агастары бар. Ошо агастар әлеге көнгә тиклем үсеп, матур булып ултыралар. Кәрәкүл авылы егетебезнең Шафиков Әнвәр Хәким улы, ул да безнең Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре. Әлеге көндә Әнвәр Шафиков безнең авылда Курай түңәрәге алып бара. Мәҗит Гафури исемендәге Дәүләт драма театры актеры, Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты Артур Кабиров. Ошо егетләрне әйтеп китәрем килгән. Күп кенә эшләргә туры килде, ләкин һәр вакыт үзеңнең туган ереңдә, туган ягыңда, үзеңдәге урындагы үзең менән бергә яшәгән, касандыр бергә яшәгән кешеләр, балалар, кешеләр турында уйлап гомер итәһең бит инде. Уларга ла ниндидер теге үзеңнең эшеңнең өлешен индерәһе килә. Шуңа инде менә Әбиәлил, Өфөлә эшләгәндәрдән һуң менә үземнең Дуан районына яңадан кире әйләнеп кайттым һәм менә балалар менән әлеге вакытта шөгыльләнәм, кулларга курай серләрен өйрәтәм. Арый авылы тормышын мәдәният йортынан тыш күз алдына килтереп булмай. Уның асылы йыр-бию генә түгел, әдәп-әхлак, бер-береңә хөрмәт, ихтирам һәм тату яшәүгә омтылыш. Безнең мәдәни тормышыбыз кайнап тора. Без монда төрле нәйләр үткәрәбез, фестивальләр, конкурслар, без менә авылдан безнең апайдарыбыз җыела, менә безнең Сыңрау турына дигән фестиваль, төрле нәйләр китерәләр, юлалар, йырдар, биюләр, костюмнар күрһәтеп, шуннан без концертлар, төрле конкурсларда, районный, республиканский, межрегиональный да бөтә җирдә катнашырга тырышабыз. Апайлар бик әүземдәр, безнең халык та әүзем. Концерт булһа, бөтәһе лә җыелып киләләр. Икенче районга, икенче конкурска да барһак, икенче калага да барһак, без аннан опыт алып кайтабыз. Алар да карап, без нитәбез, аларның костюмын карайбыз, алар нисек эшләйләр. Шулай итеп яшәйбез. Барыбызда бына шул көйемдәребезде үзебез эшләгәнбез. Тегеүен дә, түшелдеректеребезне дә, үзебезгә генә хас булган, төньяк көнсыгышка хас булган тамбур сигеүе менән безнең электән килгән был сигеүләр сәскә, булын сәскәләре. Безнең якты беләһегез бит инде шул тиклем матур сәскәле. Яйгыны килһәгез монда, шул тиклем оста безнең апайларыбыз. Безнең Арый мәдәният йортында 2017 елдан бирле Әхирәттәр ошо коллектив фольклор ансамбле эшләп килә. Без Әхирәттәр дип үзебезнең коллективка исемдә алдык, чөнки һәр вакытта ла хатын-кызның бит һәрбер хатын-кыз серле була, үзләренең кемдеңдер борсулары бар, шатлыктары, куанычлары бар. Һәммә эшләрдә лә без бергәләп ошонда һөйләшәбез, белмәгән олырак апайлар белмәгәннәрне яшьләргә өйрәтәләр. Шулай итеп һәр елы ошо безнең рухи байлыкка тиң дип әйтер идем мин.
Хәзер бына үзебездән калган һеңлекәшләребезгә, кызларыбызга, килендәребезгә өйрәтәбез. Олыларыбыз да бар, кызларыбыз да бар. Конечно, кызлар күбрәк булһын инде. Бездә бик уңган, тырыш кешеләр яшәй. Һәрберсе урам тултырып мал карай. Кош-корттар үстерә, безнең елга якын казлар, менә вакытында килһәгез күринегез, елга буе тулы казлар. Мал карайлар, эшләйләр, балалар үстерәләр. Үзебезнең төньяк-көнчыгыш ягындагы бию элементларын, күренешләрне, фольклор күренешләрен, кисултыруларны яшь буынга тапшырырга ине. Һәм киләсәктә лә үзебезнең ошо коллектив зурайһын ине, яшьтәр күбрәк булһын ине, олы апайлар да булһындар. Без үзебез генә менә шунда без нисә катын без бөтәбез как будто бер семьянан. Бер-беребездә нинди хәлләр бар, кемдең ниндидер авыр хәле, кемдең шатлыгы, без бөтәбез дә монда уртак. Арый авылы балалар баксаһында музей педагогикаһына зур игътибар бирелә. Кескәйдәре һау, һава, туган якты өйрәнү музейында ихлас шөгыльләнә. Бугылган баластар менән бизәгәндәр. Нинди матур яшәгәндәр башкорттар. Этнографик музейда без туган якты өйрәнүгә балаларны өйрәтәбез. Гореф-гадәтләрен, башкорт телен хакларга, якларга һәм төрле дидактик уендар, өстәл уендары аша ошо музейга кереп, бөтә балалар менән төрле сулык-сулык, игенселек, йылкысылык шөгыльләре менән балаларны халкыбызның гореф-гадәтләрен этнографик музейда балаларга өйрәтәбез. Һүзгә караганда башкарылган эштәр кеше тураһында күпте һөйләй. Арый авылы биләмәһе башлыгы Марат Мансур улы Әхмәтгалин кистәрен урта мәктәптең спорт залында милли көрәш түңәрәген оештырган. Билем усагының яшь җитәкчесе районда алдыңгылыкты бер кемгә лә бирмәгән Арый тукталышы шаяндар командаһын итәкләй. Иң төп эшебез укыту һәм дә шул вакыттан спортчылар тәрбияләйбез, шаян кызлар, егетләр тәрбияләйбез. Безнең мәктәптә 170 укучы укый, бөтәһе гомумән 5 авылдан килеп укыйдар, автобус көн һайын йөрөтә. Буның менән бернинди дә мәшәкатьләр юк. Безнең көрәшчеләр республика кимәлендә сыгыш яһайдар. Шаян кызлар, егетләр республика кимәлендә лә шул ук төрле конкурсларда урын алалар бит инде. Юморда аңлар өчен аң кирәк. Шуның өчен без егетләр, кызлар менән елышабыз, укудан тыш һәм шаярышабыз, көлешәбез. Мәсәгать авылында үткән Төбәгара фестивальдә беренче урын алгайнык. Һәм дә инде Башкорт юниор КВН лигаһында беренче урын алырга тырышабыз. Әлегә икенче, өченче урындарда гына инде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иманга кайту, динебезгә йөз менән борылу изге гамәл. Арый авылы халкы өчен мәсҗид гыйбадәт кылбина гына түгел, кешеләрне дини һәм дөньяви яктан тәрбияләү, аралашу, кәңәшләшү урыны. Мәсҗиддә булган авыл ябай авылга караганда күпкә өстенрәк инде ул. Халык барбыр тәртипле. Никах, исем кушау, буларда бетә күп вакыт мәсҗидтә үткәрәбез, кәсепкә киләләр, идәренә сакырып үткәрәләр инде. Менә Корбан салулар хәзер яшайды инде. Дуван районы Арый авылы халкы итәгатьле, елмаюсан, тормыштан канәгать һәм булдыклы. Улары һәр һорауга анык һәм ышанычлы җавап бирә. Итәкчелеккә халтанмай, бар нимәне күрһәтә, чөнки бында бер нәмә лә яшерен батырын эшләмәй. Барыһы ла асыктан асык авыл халкы менән кәңәшләшеп башкарыла. Эш урыны бар, авылда булма, район үдәге ерак түгел бит инде. Яшьләр йөреп эшләйдиләр. Йорттар, халалар, инде хөкүмәт субсидиялар менән ярдәм итә. Яңа гына берничә йорттар калкып чыкты. Яшьләр яшәргә тырыша авылда. Безнең авылда матур итеп яшәр өчен бөтен нәмәләр бар. Мәктәбебез, балалар баксаһы, мәдәният йортыбыз, почта, Сбербанк, магазиндар, яңа урамдар барлыкка килгәс, яңа өйдәр төзелгәс, безнең авылның киләсәге бар дип уйлыйм. Ошо авылда тугас, ошо авылда яшәгәс, ошо авылның тарихын өйрәнергә кирәк. Үткәндән башка
тарихтан башка киләсәк юк әлбәттә. Шул киләсәк үткәннәрдә өйрәнеп, ошо безнең халыктың нинди батыр булу, ничек кенә телен, илен һаклау өчен күпме кан түккән, күз түккәнен яшьләргә өйрәтеп, артыбында шулай ук яшьләребез башкорт рухлы булып, телебезне һаклап, шул туган авылды корытмай яшәүләрен теләйбез. Шул инде минең өчен тормыш асылы.